Hais nyob zoo, rov qab nyob zoo sawv ntxov rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Sawv ntxov no ces kuv yuav los ua mov noj ces kuv thiaj li yuav los qhia rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws hais tias cov txhuv no yuav ua npaum li cas thiab rau dej npaum li cas noj thiaj li qab no na yom. Tsis tas li los kuj tau muaj ib txhia phooj ywg nej kuj nug tuaj hais tias lub npe txhuv hu li cas thiab kuv mus yuav rau qhov twg no na yom. Cov txhuv no ces nej mus yuav tom tab laj Hmoob thiab tab laj Nyab Laj ces lawv yeej muaj kawg nkaus li os. Ho pob ntawm no ces yog txhuv daj na yom. Tej zaum ib txhia cov laus nej kuj tsis nyiam noj txhuv dawb ces nej noj txhuv daj ces ib txhia yeej paub kawg nkaus li thiab. Ces kuv muab pob ntawm no coj los xyaw pob ntawm no na thiaj li tsis qig qeg os, vim hais tias pob no ces me me li no xwb ces twb yog 10 dua lossis 11 dua ces yog tias noj hom no xwb no ces yeej zoo kawg nkaus li thiab tab sis nws qig qeg na yom, ces thiaj li muab ib yam ib khob coj los ua ces sib xyaw. Yog tias koj nyiam noj ntau noj tsawg los nyob ntawm yus xwb na yom. Ces pob ntawm no ces muaj lub npe hu hais tias riceberry no na yom. Riceberry no ces kuv mam li muab daim duab coj los tso rau ntawm no thiab, ok. Mam li muab daim duab coj los tso rau ntawm no thiab es nej saib daim duab ces nej mus yuav tau hais tias cov color, nws muaj cov color liab liab thiab nws muaj cov color purple na yom. Ces ob yam no ces yog ob yam uas zoo tshaj plaws li na. Pob no ces cov txhuv no ces vim li cas ho zoo na yom, vim hais tias lawv xim thaum lub sij hawm uas lawv muab coj mus xim ces nws tsuas yog hais tias mus kiag lub plhaub xwb na yom. Ces lub plhaub uas nyob rau ntawm uas qhov uas qhwv lub txhuv ntawd na yom tseem nyob. Ces tsis tas li los lawv hais tias tsuas mus qhauj na yom, tsuas mus qhauj no ces nws txhais tau hais tias ntawm uas lub niag, lub ncauj txhuv na yom, lub ncauj txhuv ces qhov txiaj ntsim ces nyob rau ntawm lub ncauj txhuv thiab nyob rau ntawm daim tawv na yom, ces cov txhuv no no ces nws tseem muaj nyob na yom, ces thiaj li kim zog thiab zoo rau peb thiab no na yom. Ces kuv yuav los qhia rau nej hais tias kuv ua ces kuv ua li no xwb na. Ok, tsis muaj neeg thaij ces kuv thiaj li muab coj los tso li no ces nws muaj ntsis deb zog lawm na yom. Muaj ntsis deb zog lawm ces nej lam saib na. Ces kuv yeej muaj lub khob nyob rau hauv no na, lub khob no no ces nws los nrog kuv lub lauj kaub no na yom. Los nrog kuv lub lauj kaub no ces kuv yeej muab ntsuas hais tias ib khob li no na yom, ib khob zoo li no rau hauv kuv lub lauj kaub. Ces hnab ntawm no ib khob thiab na yom, ib khob kiag, ib khob zoo li no, ib khob zoo li no coj los rau hauv kuv lub lauj kaub li no thiab. Ces ob khob zoo li no npaum ib yam nkaus na yom. Npaum ib yam nkaus, yog tias nej nyiam kom qhov no ho ntau zog qhov no ho tsawg zog no los nyob ntawm yus na yom. Tab sis thaum koj mus rau dej no ces kuv mam li qhia nej rau dej na. Kuv mam li qhia nej rau dej. Thaum thawj thawj hnub kuv ua no ces kuv siv lub khob no na yom. Thawj thawj hnub kuv ua ces kuv siv lub khob no ntsuas xwb, tab sis mas ob peb hnub no ces kuv paub hais tias o, kuv ua ob khob na yom, kuv ua ob khob ces txog ntawm tus number dab tsi no ces kuv tsis siv khob lawm na yom. Tab sis mas hnub no no ces kuv yuav qhia nej no ces kuv thiaj li siv lub khob no yom. Kuv qhia nej, nej thiaj li paub hais tias o, ok, ces ua ob khob no ces yuav mus rau pes tsawg khob dej no na yom. Ua ntej no no ces kuv muab ntxuav li ob zaug tso na yom. Muab ntxuav kom uas tsis muaj cov khib nyiab nyob rau hauv na ces mam li rau dej rau. Kuv twb muab ntxuav li ob zaug rau peb zaug tas lawm na yom. Ces tam sim no kuv yuav rau dej rau lawm xwb os. Cov txhuv hauv no no ces kuv rau ob khob, ob khob xws li no na yom, ob khob xws li no lawm ces kuv yuav tsum tau rau dej li plaub khob na yom. Yuav tsum tau rau dej li plaub khob na. Ok, rau dej li no plaub khob na yom. Ib khob, ob khob, peb khob, ces plaub khob. Ok, li no xwb tiag. Ces kuv rau txhuv li ob khob ces rau dej li plaub khob li no ces koj ua tau los ces huv kawg nkaus li os. Huv kawg nkaus li ces noj ces qab qab lawm xwb na yom. Yog tias nej nyiam kom lub txhuv nplua nplua thiab no ces rau me ntsis ntsev thiab rau me ntsis roj rau na yom. nyob ntawm yus xwb. Yog tias nyiam rau los rau, tsis nyiam rau los tsis ua li cas li thiab. Tej thaum kuv nquag rau los kuv rau thiab, tej thaum kuv tsis rau los nkaus yeej qaib yam xwb na yom. Tsis tau so lauj kaub li os. Kuv twb muab dej so tas lawm ces muab tso kiag rau hauv no lawm xwb os. Tau li no lawm xwb thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Cov no ces yog tias yus rau dej ntau li no no yom, ces nws siv sij hawm ntev zog. Tam sim no ces kuv lub lauj kaub twb txhais lawm ces yuav los daus mus noj lawm xwb tiag. No ncho paj lug li os. Tiag tiag mas yuav tsum tau tos kom ib nyuag ntev zog tab sis tshaib plab dhau lawm. Noj ib zaug ces noj ob riam, ob riam mov na yom. Tsis tshua puv. Noj ob riam. Nrog kuv noj mov na. Tau lawm na, puas ntxim qab thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws? Kuv tais mov mas ntxim qab tshaj plaws li na. Kuv yuav coj nej sawv daws los saib ze ze. Nej saib ntawm no na yom, ces pas tau kuv hais tias lub txhuv lawv muab xim nws tseem muaj daim tawv qhwv na, ces lub sij hawm thaum peb ua tau no ces lub txhuv nws, lub mov nws tawg nws zoo li no na yom. Nws tawg zoo li no no ces txhais tau hais tias peb noj thiaj li zoo no na. Pom tau tias tej lub uas nws liab liab uas nws tawg ntawd na yom, ces nws tseem muaj daim tawv qhwv no na yom. Ok, ces ntawm no ces yog kuv tais zaub nyob rau hnub no. Hnub no ces kuv noj kooj tiv qaib, kuv muab hau muag tsawv ces kuv mam li rau zaub txhwb los qej kua txob zoo li no na yom. Ces los saib kuv noj mov nyob rau tag kis no na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es yog tias leej twg nyiam no los ho mus ua thiab seb puas yuav qab na yom, seb nej puas nyiam na. Pas tas kuv twb tsom ze ze nej twb pom hais tias nws zoo li cas lawm na yom. Ces kuv tais zaub ces nyob rau ntawm no thiab qab kawg nkaus li na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, thaum kuv hais tias kuv rog rog ces kuv yuav pauv los noj mov daj no na yom, ces kuv tus txiv tias, o, mov daj ces nws tsis qab, nws ntsuas ntsuas thiab noj tsis tsau plab li, ces kuv tus txiv tsis kam noj mov daj no na yom. Ces thaum uas kuv mus yuav mov daj thiab kuv ho mus yuav cov mov riceberry no coj los xyaw thiab no ces tsis txaus kuv tus txiv noj li os. Ua lub lauj kaub me me ntawd xwb mas nws ib leeg noj nws noj tag nrho li na yom. Ok, no seb. Qab zoo li mov nplej tshiab xwb na yom. Qab kawg. Qab tshaj plaws. Qhov qab mas twb tsis hais, qhov qab mas twb tsis hais tias noj seb puas zoo rau yus no yom. Vim tias zaub mov no ces yog yam uas yus noj txhua hnub txhua hmo no ces yuav tsum tau xaiv yam uas kom zoo tshaj plaws rau yus na. Ua li kuv pheej tham, tham tas thiab tham uas yav tas los ces yus tsis paub noj na yom. Yus tsuas xav hais tias tsuas yog qab xwb ces noj tas zog, noj ntau ntim ntau rau yus cev, yus cev nws twb tsis nij cov zoo li ntawd li na yom. Tab sis mas yus ces tsuas yog hais tias qab qhov ncauj xwb ces noj tas zog li na yom. Thaum lub sij hawm yus rov qab tsis nyiam yus tus kheej lawm ces lawv hais tias noj dab tsi zoo thiab ua li cas zoo no ces ua tag nrho li na. Noj lub nceb no los qab npaum thiab. Noj kooj tis tso, noj kooj tis na. Cov phooj ywg sawv daws, yog hais tias cov koob tis no na nej muab hau muag muag zoo li no mas nej mam li rau zoo li yus toob yam na yom. Qab kawg nkaus li os. Noj ntxuag cov mov no thiab mas qab tiag tiag. Nyob tias ib hnub no kuv noj li, sawv ntxov noj ob diav, tav su noj ob diav, yav tsaus ntuj noj ob diav, ob diav ob diav hais mov li pas tas kuv hais ntawd na yom, los yeej ok na. Yog tias mov dawb no ces tsis ok li. Mov dawb no ces ua li pas tas kuv tham ntawd na yom. Mov dawb ces lawv muab nws txhuam dawb dawb lawm ces lawv muab lub plhaub coj los tev tag mus lawm ces txawm tias koj noj ntau ntau no los yus lub cev nws zoo nkaus koj noj kiag mus ces nws cia li, yuav yog tias peb siv hauj lwm na yom, yuav yog tias peb exercise los peb taug kev peb ua hauj lwm mus los los no ces nws kuj siv pha la ngas lossis koj kuj siv tawm lawm thiab, tab sis yog tias noj tas nyob noj tas nyob xwb ces nws mus xa xoom ntau ntau mus khaws cia ntau ntau ces peb thiaj li muaj cov qhais mas xa xoom ntau ntau no ne yom. Ces tom qab no kuv paub es kuv tias o, yog vim li cas peb thiaj li rog rog no ces yog vim li ntawd xwb na. Ces yuav los tham txog cov mov no na yom. Cov mov no ces vim li cas ho tsis tshua rog thiab nws ho zoo na yom. Vim hais tias lub mov ces zoo li pas tas kuv hais ntawd ne, nws tseem, lub plhaub tseem nyob no ces ua li Thaib hais nws tseem muaj, ua li Thaib hais nws tseem muaj kam yai a has ntau ntau na yom. Nws tseem muaj zoo li hais tias zoo li lub txiv na, zoo nkaus lub txiv, koj noj ces nws tseem muaj cov phuas na yom. Koj noj ces nws tseem muaj cov phuas na, ces cov mov uas nws tseem muaj daim tawv no ces nws txhais tau tias nws zoo li ntawd xwb no na. Ces peb noj no ces nws tseem muaj cov phuas ces yus lub cev no nws zom qeeb qeeb na yom, nws yuaj qeeb qeeb ces ua rau koj tsis tshaib plab sai thiab ua rau yus lub cev nws ho tsis yuav khaws cia sai sai no na yom, nws ho tsis khaws cia sai sai ces peb thiaj li yuav tsis rog rog heev thiab no na yom, ces nws zoo heev no na. Ces kuv thiaj li tias ok, ces kuv mam li los noj cov mov no no ces kuv noj cov mov no, nej twg nyiam no los ho coj mus ua noj thiab na. Tej zaum nej yuav txawj ua noj tshaj kuv, tab sis kuv ua li kuv style xwb na. Peb lub cev no ces kuv xav tias zoo li tej dab tsi os, koj xav kom zoo no ces koj noj kom zoo. Yog tias thaum twg koj noj tsis zoo no ces nws noj ntev ntev mus ces nws rov qab tsis zoo rau yus xwb no na yom. Ib hnub noj ob tug koob tis na. Kuv muab kua txob hlais rau hauv no thiab ces nws qab qab ntsim ntsim thiab. Kuv yeej noj npaum no thiab tab sis zaum no ces zoo nkaus yus txawj noj ces kom tsis txhob muaj cov mus xa xoom no ntau mus khaws cia no ntau rau yus lub cev na yom. Noj kom ua pluag thiab txhob noj khoom txam ncauj, txhob noj qab zib, noj qab ntsev, noj protein kom txaus txaus thiab no na. Tsuas yog tias koj noj protein txaus txaus thiab koj exercise me ntsis pab thiab kom nws ho, yus lub cev nws ho muaj kaj nab lossis ho muaj muscle muaj nqaij ntshiv no ces yus thiaj li yuav tsis rog yooj yim thiab no na yom. Qab tiag tiag li os. Yog me nyuam quaj lauj. Muaj ob tug me nyuam nrog kuv nyob ces ib sij quaj ib suab. Tsam kuv ho noj ntev ntev, ho dhau lub sij hawm mus ntev ntev lawm ces kuv los ntsib nej li no xwb os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces cov txhuv no ces kuv twb qhia li ntawd lawm ces yog tias leej twg ho nyiam li cas no los ho mus ua li ntawd thiab, leej twg ho paub li cas no los ho qhia rau kuv paub thiab, ok. Ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis lossis yog lwm daim video tshiab na. Bye. Ntsim dhau. Ok.